Ti Masakbayan. Supapak, ti kinasayaat. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di ka kadi marigatan nga agtrabaho iti aldaw, kan agadal iti malam ingganat sardam anak ko. Masapul nga aganusak, nanang. Kayat ko nga minti makaturpos. Ladingitak anak ko. Manipod awanan day di tatang mo. Kakaasikan amang isaksakan iti panagadal mo. Nakapsot mo't ngamin ti pagpadaitan nyo, nanang. Wen nga rod anak. Manipod addan dagiti ready-made a pantaloon ken wagwag aluplupot. Manmanon di agpadait kada kami. Anya nga rod ngay. Ada ka di pa'y baryayo, nanang? Pagpletek ang mapanagtrabaho. Adapay mo't anak ko. Da kayo pala ti makaammo diti opisina. At da kasinara ko iti kabisera may papaniti negosyo. Okay, boss. Matungpal. May mayat ko mano dito syudad ti pagkitaan may itinasao a tao. Kunanamat ngamin nga iti kabisera. Ijay ka di mangibangon iti negosyo na ijay kabisera, sir? Kasta nga rod. Sayang ngamin ti dakkalagatad agatangan na kada tayo. Kompleto tayo ngamin kadag iti construction supplies nga aramatan iti pasdak, sir. Ken nalaklaka ti presyo tayo no may dilig ka iti daduma. Isu nga ado ti parokyano tayo, sir. Wen, tinalaka a presyo ti sapulan nagiti tattao. Sige nga rod. Ibagam ka ni Christine, tay sagana na nagitirumbang nga maisagana. Isaganam kano dagiti imbaga ni sir nga isaganam. Nalpas ko nga ang record amin dagiti stocks tayo nga awan. Na-order ko pa yan. Dandani siguro may deliver. Amom, baro pa'y lang ni sir. Ngam nadurasan ti negosyo na. Way nga rod. Naanos pa'y abos. Saan akas ka dagiti daduma ang mata pobre kan suplado. Naggasat ka ti makatumpong kan kwa na babae. Numabalin lang ko mga babae ti agaram. Armumon ti bus tayo. Sikan ti mangiuso iti babae ti agaram. Adda pa'y lang tilay kadesa kanya. Saan ko akayat ti mangpikot? Wano mangipakita iti motibo iti maysa lalaki. Ngam no si ka ti maasawa na. Nagasat ka. Awan manin ti abas to, boss. Di tayo kadipay aggunay. Dayta kuma ti bagakan ka. Ngam inununan na. Bumaba tayo kadi iti syudad. Tayo tayo amang tira iti baknang. Kung natigayam ko, napudot ka no, dagiti pan nakabagitilin tagijay. Gapo iti naudi a hinuldap tayo. Imbaglakit ti ta i-dispose tayo adda gusti kotse ang nakarnap tayo. Nalaing ba't tinanggatang ta pinagsisina da adda gusti makina na. Nalay nga talaga dagijay. Tagas assemble iti lugan, ti trabaho da. Nalaing da ang mekaniko. Sira ni Kwenda nga muna sa damanan imekaniko. Intayo manen. Ngam iti asidag ti kabisera ti papanan tayo. Nuad na makita tayo nga espesyal a kotse. Iso titiraan tayo. Ariglado, boss. Agagatal manan ti imak ang makaigam iti pirak. At da tayo iti ngato ti kalsada. Awan ti babalay, kanawan matatao ditoy. Aglingad tayo iti poon, dagiti kay kayo. Special alugan ti sumuad iti kurba. Agipatulit tayo iti datakkel abato, tapno agsardeng. Sige, ipatuloy tayo, tapno agsardeng ti special a kotse. Agawan tayo! At ito, masidagan ti kotse. Adaitan, si Mardengan ti kotse. Agawaan tayo, taparwaran tayo tinakalugan. Rumor ka dito! No di mo kayat nga uludan da ka! Sino kayo? Awanan ti adwa sa lutsod. Agtulnog ka, no di mo kayat apakanan kay di bala. Di na ko mapatayin. Sige, rumarakon. Ita, palakan ka.
Naawanan iti puot ti salbag agwapo. Eh? Alahan tayo amin abado. Alahas, kanwalet na. Tapumanaw tayo dito eh. Siya kunti mangimaneho iti lugan na. Agturong tayo adagos iti bayer iti kinarnap alugan. Makamuda amang rangrangkay iti lugan. Ayan ko. Naka-shorts. Nakasando aklangan. Awan di wallet kan cellphone ko. Pati ti check. Awanan. Diyos ko. Imbag tadidak pinatay lagi diya managtaktakas. Kas lamang mangag ko pala ti boses da. Tumboy diya maysa. Kasano akitan. Ada ko man lumabas apag paarayatak. Ada sumunga na boss. Parahay ka. Ada bakan ti atugay ti silag ti babae na nakaturog. Makikatugawakin ko na. Inayadag lang tapno sana makariing. Naka-uniforme ti babae. Sa dino nga tati pagtrab-trabahon na. Iti nga ta kabisera. Papanan niyo. Iti syudad. Nahold apak. Inala ti kwarta. Kanya. Ay, tinang manalilawon. Nawag ko tam. Bumabal ka. Agpaiso ti ibagbagak. Agbayadak no makadanon tayo iti syudad. Awan to tayo kwartam. Jekat syudadan ti pagpayanap. Driver! Isartang mo ti boss! Mapabag to'y pasayro nga wag ko tanaw! Agpaiso ti ibagbagak. Kita mo. Pinalagdak ni. Dapat marikap ko adara. Awan ti kwarta kan badok. Agraman ti cellphone ko. Inalada. Nalaing kang agrason. Awan lang aron din kwartam. Ala, bumabagan! Apo konduktor, mano ka di tiplete na aging ka ija syudad. Barang umanay tinabat-bati a kwartak. Kanya, bayadan tiplete na! Dandani tayo iti pangilakwan tayo iti lugan ang nakarnap tayo. Ngarod, boss. At daman ang kwarta tayo. Boss, kasano nga tamat nga iti pinalak mo nga akin kuka di lugan. Nabilag siguro ang nakiing ijay. Sinibiyag nga tabay. Napigsa ti panang palag ko iti taltal na. Awan namnaman na dayjayen. Paltugak kumay. Ngam awan gayam sa ilinser na ti paltug ko. Narigatan. Nalakati panangala tayo iti kutsi. Tanatulnog ti akin kutsi. Iswasan ko na pinaltugan. Amangan wa daw maya tao, wanulugan. Uray saan nyo ang pinaltugan? Tanapigsamot ti panang palakyo, boss. Nakiing siguro ita kunak manen. Ala, iyon nagmun iti kurba ti lugan. Israktan iti siyap nga gatgatang iti nakarnap alugan. Thank you, miss. You saved my day. Awan ang yaman na, Manong. Imbag tadapay na bati a kwartak. Mapan kakadimat iti syudad. Saan? Dandanin ti pagdisaagak. Para! Sige, Manong, ha? Dito yakon. Awan mo't babalay dito, miss. Magnaakpay. Sakbay ang makadano na kitibalay mi, Manong. Agyamanak manin, ha? Makadano na kiti syudad, gapukin ka. Awan anyaman na, Manong. Sige. Sir, anya tinapasamak kada kayo. Dinsaag kayo mat iti taxi. Naka-shorts kan nakasando kayo. Lalat mat ti sapatos yo. Nahold apak. Inalada pa'y tilugan ko. Umayak agbado, tamapanak ag-report iti pulisya. Anya? Imbaglangan. Tas anda kayo a pinagaramiden iti dakas, sir. Mapanak agpa doktor.
Pinalagdak namin. Ada sugat iteltel ko. Nasakit. Sige, sir. Takaduan kayo ama pan iti doktor kan pulis. Kalpasan na. Ada pang iba unakin ka. Ha? Sa dino, sir? Iti kabisera. Adain ka sa pula na babae. Babae? Anya tinagan na, sir? Ha? Ne? Anya nga tangag paiso tinagan na. Kasano ko mga agbiro kak iti babae? Adyak pa'y matamo tinagan na, sir. Malagipyo ka di ti rupa dagiti nang hold up, kan nang karnap iti lugan niyo, sir? Mayro pa ak ti tomboy. Kan inawagan na iti dagol ti maysa. No, jak agkamali. Dagol tinagan ti wanted a karnapper, sir. Dahi tati imbaga ti polis. Sigud gayam abirbiru kanda ti awanan bain. Sapay ko matamatiliw ida ti pulis, sir. Saan ko asar dengan ida apabirok kadagiti panakabagi ti lintag. No apay mo't nga dati kakasta at tao. Oray ko ma, no sandang agdangran. Naimbaglaket din. Saan nailisi ak ni patay. Kasta tinasingpat a tao, sir. Saan abaybay anti apo, ako nada. Dakkala pagyamanak iti Diyos dayta. Inikanak pa iti nasingpat a babae. Anang bayad iti pletek. Asino, sir? Awanan ti kwartak, nanang. Diyan ngamin nabati kat pinagpletek iti may sa lalaki. Apababaan ko mati konduktor. Ha? Apay paulugan na ako, nam. Kunana nga awan ka no kwartana. Tana hold up. Adda ka di pakakitaan nga isukat na hold up. Naka-shorts kan nakasandulaang nanang. Kan nakitak nga adda sugat iti taltal na. Amangan no pinakulan da. Matlagayam, apay nga rod apaulugan di konduktor. Dayta nga rod kat, nanang. Naasyanak kan kwa na. So asya kung tinang bayad iti plete na. Sa dino nga rod tinagdasa agad na. Mapan ka no ija syudad, nanang. Innala ka no ti hold upper ti cellphone kan wallet na. Ay na, kaasimot nga rod no kasta. Kakaiso na akwartam? Pinagpletem, iti saan mo nga am mo ako, nam? Nakakaasing ngamin tilangana. Idi ko na ti konduktor abo maba iti bus. Apay nga min alimugan, no awan kwartana. Friend, mapan ka no ija syudad. Ngam na hold up. Innala dati kwarta kan cellphone na. Pudno nga tat ibagbagana? Nalabit. Ay, maasyanak at talaga kan kwa na. Idi imbaga na na hold up. Kasta ka di? Si Kantupay a pusong mamon ako nada, mananga asi. Rumbang laang akaasyan tayo, dagiti makasapul iti tulong. Bilibak matkan ka, tauray kakaiso na akwartam kat itulong mo pa'y. Sa dinuti ko na yu papanak, sir. Mapan kay ti kabisera. Amuem no anya pasdak. Wano opisina ti akin uniforme iti iladawan ko ken ka. Dati o. Data ka di ti maris ti uniforme ti babae anang plete kada kayo, sir? Wen. Tapno maamuak no anya ti trabaho na di a babae. Saan nga ta restaurant, sir? Mabali na kasta. Sumerek ka kalagi ti restaurant. Supermarket kan daddo mapay. Kitaam no anya ti uniforme da. No sa dino ti pakakitaak iti imbagayo nga uniforme. Kaawatan, nga ijay nga agtrab-trabaho ti babae. Ada ka di manen klasen, kalpasan arumwar ka dito'y restaurant. Adda, gayam. Adda pa examen mi. Bilihibak mat iti kinagagat mo. Agtrabaho ka iti bigat. Kalpasan na, agadal ka iti malam. Imbaglaangan tanagmayat ni boss. Idi nakisarita nga aldaw ti panagtrabaho, taagadalak iti malam. Nasingpat nga min ti boss tayo. Makitam ka diti umunag? O sige, tayo naksabtan. Ited ko kan kuana ti menu.
Sir, adto'y ti menu a pagpilyan nyo. Agyamanak, miss. Madamag kuman. Nabayag ka din dito yung restaurant? Sumagmamanumot tan atawan, sir. Manipod nagadala kiti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Sumagmamanumot tan atawan ti kaadak dito eh, sir. Manipod nagadalak iti kuleyo. Nang rugi akmat tan anak trabaho dito eh. Crew iti restaurant kan estudyante. Kasta nga rod, sir. Bilibakan ka. Ay, agorderak man nga rod. Kalpasan na. Agpicture taman iti cellphone ko. Mabalin ka di? Kapilitan, sir. Amangan nga min no ibabawin ti agorder. Talaga nga ibabawik no di mo kaya ti makipicture kanyak. Amangan mat no aramatom iti kalukwan ti picture ko. Ha? Anya ko maakalukwan. Saan ko ang maaramid alukwan? Tikas kan kakapintas. Sino ka di dyan kinapicture mo? Diyak mat nadamag ang tinagan na. Hanggang nataan. Saan ka di? Anya? Nakipicture ka ngam di mo ammo tinagan na? Gaputan na taer? Ay na, saan kumatan at dinamag nga ang paiso tinagan na? Tadi namat dinamag tinagan ko. Amangan no ada plano na nga umaymanan da dya customer. Nalabit. Ang itala ang nakitak da dya ang lalaki dito yung restaurant. Uray siyak. Italaang mat nakita. Amangan no ulitan na ti umay. Iso nakipicture kan ka. Siguro, kan di namat siguro aramatan iti kalukwan ti picture ko. Aganad kagayam. Amangan no adda karkar na ama pasamak. Gapo iti da ija a picture. Ha? Di nakman bot-bot ngan, blessing. Kumusta tinapanam, Oliver? Crew iti may sa restaurant ti akin uniforme iti impabiro kyo, sir. Anya restaurant? Aguray ha? Tairwar ko tila dawan ti babae anang serbikanyak iti nanganak ijay. Nagpintas a babae, sir. Atoy. Kitaan nyo ti cellphone. Ha? Ti babae anang bayad iti pletek. Ha? Iso ka di, sir? Ay na, nagpintas. Plano kasublian nga arman. Anya tinagang ti restaurant ken lokasyon na. Ipagamadagos. Iti na ito nga oras. Amangan no awanan iti restaurant, sir. Apay ko mga awanan ket aldaw pay mat. Nasa una ngamin, nga iti malam kat mapan iti pagadalan. Agtrabaho? Bayat nga agad adal? Apay anataranta ni Sir Arimwar. Amangan numapan nasarakan ti babae anang pletikan kwa na. Nakitam ka di ti imbaon na amang biro? Wen. Kita am ti picture mi adwa. Kita akman nga ron. Aha. Ni, napinta sa babae. Plano kasublian, tapno armag. Sapay ko ma, tasan ngarman ni sir. Ngam nagdardaras Arimwar, idi imbagam, anasarakam. Amangan numapan nala ang bayadan ti pinagplete na. Kasta nga ta? Kasano, no arman na? Ha? Nagasat ti agbaligi kada kami adwa. Kasano, no kidawan na asaan ka apasal-sali, iti dalan na. Maka-enroll ka nga ta itaamaudi a semestre, anak ko. Ag-enrollak inton makasweldo ak nanang. Mangipaunaak pa iti tuition ko. Basit pa'y apanaganos, anak ko. Di adal kanton. Sapay ko nanang. Arapaap ko ti mangibangon iti basit a negosyo. Uray basit a restaurant, wenno bakery. Sapay ko tamatunoy mo day nga arapaap mo, Juvie. Naikagumaak nga inrugi. Sapay ko adda mama ay natigagat kan anus ko.
Saan abaybay ang ti Diyos, tikaskan ka anasing paet, anak ko. Nakitam ka din ti pagiwarnak, boss. Uy, nag-report ti sinalbag ang naudi a hinuldap tayo. Pinaltugak la kumanday di a sinalbag. Masapol manen asaan tayo pa'y abumaba. Dito'y tayo kadilatan hideout. Sa bagay, adu pa'y mati abasto tayo. Mabalin tayo lata ti uminom kan agenjoy dito'y hideout, boss. Ngamawan ti agrikos-rikos asilaw. Kanawan ti babae dito'y. Imbag dito yan, ngam ti matiliw tayo, boss. Ay, jaklakit di kaya ti agarikap iti landok arehas. Uy, sa dino nga tati pakakitaan tayo iti lalaki ang nag-report. Amangan mo't no taga-syudad. Tagturong mo't iti syudad tilugan na idi pinasardang tayo. Andan tumatlal daw dayjay kada tayo. Kimatlang ti saan na mabales. Datayo ti agbalin aguruod iti biyag na. Kita man la ti panahon. Dandanikan agturpos iti kursom. May salangan na semestre. Wan nga rod, gayam. Naikarkarigatak matlaang. Apaman nga agsweldo tayo, agenrolak manan. No kasta kumamat ti inaramid ko. Siguro, dandani ak kumamat na nagturpos. Ibagbagak mat ngamin kan ka idi. Ngam di mo mat kayat. Imbagkan ka at analaing ka. Siyak ngamin kat at nakapakapoy ko iti pagadalan. Uray adda kapkapoy ti may sa atao. No napasnak nga agadal, awan papanan na no di malpas matlaang. Anyapay nga ikat nalpasan. Bakitak mat na agadalak pa'y. Awan binakatan no adal ti pagsasaritaan. Gayam. Manglimlimo tayo. Mapantayo jay syudad. Intayo birukan tinang-report kada tayo kadagiti pulis. Delikado pa'y, boss. Sigurado agwardyado amin asirkan iti syudad. Isu nga rod amang limlimo tayo. Tapno di na tayo mabigbig. Delikado, boss. Addalat ta makabigbig kadagiti gungunay tayo. Takrot ka matgayam. Amangan no imbes a makabalis tayo. Datayukit giti maikursong iti direhas asilid. Kabutang ko ti agyan iti direhas, boss. Sa bagay, sigurado ang napulot na ita. May mayat matla ang tinaanad, ngam tinaturod amatiliw, boss. Masurunak ngamin iti lalaki ang nangi-report kada tayo. Kunak no nakiing ti sinalbag. Saan amakiing? Tadala taglabas at tao kanlugan iti nakapasamakan ti karnap, boss. Ijay kit di at ipapanantayo manan iti mabiit. Babaan iti tawa, Sarmi. Makitam ka di tinagsardeng a kotse iti parking lot ti restaurant? Wen? Dahita ti kasapaan na customer itaabigan. Sikapay lang ti mga sikasukon ko, ana. Tadabit aramidak di ta kusina. No problem, gayam. Siyak ti makaam mo iti parokyano. Okay. Sika? Pudno tinaydanon kanyak. Adito iti pakasarakakin ka, miss. Anya? Nakadanon kunam samet. Pinasapol na ka di? At iti ladawan niya anwa. Kita. Impay forward ko iti cellphone ko. No kasta. Sino katam adagos ti kunam nga inala ti holdapper a cellphone mo? Kasapula ko na iti cellphone. Manong, disente ka akitaan ita. Saan akas idi ijay bus? Naka-shorts kan, nakasando. Ngam, nakasapatos ka, iti na silang alalad. In-report kong dagi ang managdakdakas anang hold up kanyak. Bumaba tayo. Tain tayo manan agsaed iti kalsada. Iti kadisigod a kurba, boss.
Aramatem mat ati utek mo. Adda nang i-report nga ijay tinaka-hold upan na. Ijay ti papanam. Ayun gayang. Mala, iti sabali nga rod ti papanan tayo, boss. Rumbang laeng. Ngam no makitak ti lalaki ang nang i-report kada tayo. Saan kon nga ikan iti gundaway na paeng nga umanges? Uray siyak mo to. Maidap ti angis na. Nagkita kami. Saan nga agsigsiguro, dayjay atao? Saan ko adinamag tinagan mo, Idi? Tagner nervyosak, gapo itinaramid ang iti managdagdagas kanyak. Siyak ni Rex Malvar. Anya tinagan mo, miss? Jovi Verde. Bagay mo launay tinagan mo. Jovi Verde. Adda ka di mo't nagan asaan a bagay? Amin anagan, bagay ti akin nagan. Adda ngamin agnaga ni Tilyon. Ngam nagsingpat. Adda mat agnaga ni ti Anghel. Ngam langgong mat. Sa bagay, adda amok nga agnagan iti Anghel. Ngam problema dagiti naganak na. Tamadi ti aramid na. Umanamong kakaditi imbagak. Nga danagan asaan na may bagay kenkwana. Ita lang amin anang nagkutimbagam. Nga adda bagay kan saan a bagay anagan. Angam addamat kalintagam. Wala. Agurderak nga rod. Taamangan no umay tibus mo. Kanayon matan nga umay dayjay a Rex dito'y restaurant. Magustuhan na siguro ti potahe tayo dito ah. Putahe nga ta? Wano, ti agsirsirbi ti magustuhan na. Si Kamat, friend. Sa anak ama ikari iti dayjay. Amom ka di. Ajay imay anak ipicture kanya kat empleyado na. Ha? Kasano nga mom? Imbaon na kanu amang sapul kanya. Ti uniformek asuot ta tinagserbi. Tapno na tuntunak. Agbayad ka di? Iso a pinasapol na ka? Diyak amuan, no anya ti panggap na. Tinamag na pa'y tinagan ko. Apay adi na payla dinamag idi, ijay boss. Kwa ngamin, dim sa agak adagos. Tanadano nan ti ayan mi wano destinasyon ko. Kat nagpatuloy mat ijay syudad. Naka-enroll ka din, anak. Wananang, adalabas sit impaunak, tapno maka-enrollak. Pasensya ka, no basit lang ti maitultulong ko kan ka. Anya kayo lakit din, ayan nanang. Maawatan kayo. Dakkel kit di ati maitultulong nyo kanyak. Da kayo ti mga asikaso kadagiti lupot ko. Ganda kayo ti para luto dito balay. Tagad-adal kakat nga rod. Masapaak mo ta sumangsangpot manipo di pagdadaitak. Taman manumot ti agpadait. Iso asaan nyo nga ibaga, abasit ti maitultulong nyo. Kwa, madanagan naklaang nanang. Tadakkel ti babayadak. Bayam anak ko, padasag ti umutang iti boss ko no kayat nga ti agpautang. Alaman nga rod nang, ikagumakabayadan, apaman nga adda trabaho ka sa bali no makaturpusak. Dakkel ko mamot ka ti masweldom no agmalmalom ka nga agtrabaho. Angam saan mo, taagadal ka mo't iti malem. Sa di na pagadalan kinaginrolang. Iti universidad akaasitgan diti restaurant. Apa na damag mo day ta? Anda ngamin gayem ko nag-transfer iti universidad dito eh. Estudyante ka di? May sa profesor. Kayat ko ti mapan iti dayta nga universidad, kalpasan ti panangan ko. Kwa. Sumra kak inton malam. Ada klasik namin aging ga iti sardam. Awan nga rod inanam no kasta. Owen, sir. Narwam akon iti rigat. Angam,
talaga amarigata nak. Taado dagiti rumbang nga isambut ko. Kastilangan ti aramiden ta. Tapno saan ka unay amarigatan? Anya ti kunayo, sir. Mapan kayo iti universidad, iti kabisera? Gusto tinangig mo. Nangirwar kayon sama iti kwartayo, sir. Adda pangaramata kiti nasawa kwarta. Ay, kasta ka di, sir. Ita ka di ti ipapanyo iti nasao nga universidad, sir. Wen, et da kayo pala ti makaamo diti opisina, ha? Mabayag kayo ka di ijay, sir. Depende. Ngam adda akton sakbay amang rikap tayo. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin ti managdakdakos. Ha? Kasanong agpaiso no dadamanan? Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Aganad kayo, sir. Ang mga numasalaw yung manin dagiti managdakdakos. Ha? Kasanong agpaiso no dadamanan? Ang mga na maulit ni naramid na kanyak. Mangayab kayo laangan iti kadwayo amapan, sir. Awagak ti gayim ko a pulis. Tapno sigurado a safe kayo. Masapol nga adda ka na yung ti kadwayo amapan, sir. Adamat kat di sabali arota apag naanama panijay. Padasag ti magnay ti sabali arota. Apay nga iti awan babalay kan tattao tinagnaan nyo idi, sir. As-asidag ka nga minijay. Adayo iji bangir. Kasano ngay anak ko? Awan mo't na utang ko apagbayad mo. Padasak ti makisao iti pagadalan mi, nanang. No kasapulan nga agsurat kayo, di aramidan tayo. Wan anak ko, aramidan ta amin apamuspusan, tapno saan ka nga agsardeng nga agadal. Wan nanang, jaklakit di kayat ti agsardeng nga agadal. Itapay tadandaniak agturpos. No adala ko mababalin ta nga ilako, ngam awan mo't. Indak agpakpakaasikan ni boss ko, nanang. Bareng pautangan nak. Patgan na ka nga ta, anak ko. Jaklam mo, nanang. Ang padasak. Makaamuditan. O sige, tama pa na kun iti restaurant, nanang. Naliday ka itay anapan ija pagadalan. Ita, saan ka mo naliday? Kwa nga min friend. Naggapuak iti pagadalan. Iti treasury office. Imbayad mo, tinautang mo ka ni boss? Saan, friend? Mas naawak. Tada ka nun ang bayad iti tuition ko. Ha? In full payment na ti may sa semestre. Asino tinagbayad iti matrikulam? May sa kanumat alalaki. Lalaki? Asino ko maalalaki? Awan mo tatang wano kabsat mo. Mas daawak nga rod. Asino nga tati addaan na saya at apanagpuspuso anang bayad iti tuition ko. Utang ko anay bag-anakam no asino man dayjay. Kumusta tinapanam iti pagadalan, anak? Adda ka di matla na utang mo. Nanang, addan ang bayad. Ha? Di damat ibaga iti pagadalan no asino tinang bayad. Basta imbagada, anabayadanan. Awan ka di ti atapom anang bayad? Kwananang, napan iti restaurant ti lalaki a binayadak idi ti plete na. Saan nga ta nga iso? Ha? Adda ka di mabalinday ti alalaki? Di nanto pa'y nabayadan ti plete na. Tuition kit din ti mabayadan na. Ang imbaga na hold up, nanang. Disente ti kawas na. Kan adda kotse ang nagluganan na anapan iti restaurant. Damagam to kan kwa na, no iso tinang bayad iti tuition mo, anak ko. Kumusta tinapanan nyo iti kabisera, sir? Nakabayad ako niti utang ko. Inawat na ka di intedyo, sir. Sigurado adi naawatan no kwarta ti itid ko. Kasano kayo nga rod ang nakabayad ako nayo, sir? Napanak iti pagadalan da. Ginamag ko no manupay ti di na nabayadan at tuition na. Kaya tiyo asawan?
Di na amo, abinayadan niyo, sir? Maamuan nanton no mapanagbayad. Dakalakid di tuition fee na, sir. Iti dadya kinamarigrigat na. Inted na ti kakaiso na anabati a kwartana. Idinto tati imbayad ko iti pagadalan. Kat di pa'y tipping iti kinabaknang ko. Agsagana tayo. Ta sumalog tayo manen, tapno adamanan kwarta tayo. Mangisagana tayo iti maskara tayo. Gusto timbagam. Imbagkat, ti dida tayo mabigbig. Kano nga'y abumaba tayo, bossing? Inton bigat. Wano, inton may sabigat. Makita tayo kumadji lalaki anang i-report kada tayo. Dayta ti numero 1. No apay asumalog tayo. Agsawar tayo kadagiti malls. Pasda, restaurant kan parke. No makita tayo ti lalaki, tirangin tayo adagos. Masapol nga da silencer amin ti paltog tayo. Tapno awan makadlaw, no paltugan tayo, iti kadwan ti tao. Rumor kayo kadita, sir. Mapanak lang iti presinto ti pulisya. Amwak na danbanag tin report ko may papan iti hold-upper. Sigud samot awan tedagi jay. Ngam nagalis ti biyagda. Uray kasano ti kinagalisda. Addan tulat tapan nakatiliw da. Sapay ko mga rod, sir. Kanayon ang maipadamag ti kalukwan nga aramid da. Jak pa yan magmagnet ti kalsada anang sa edan na kanyak. Ijayin adayo aruta ti pagpagnaak. Sapay nalikaw unay ijay, sir. Doble ti kaadayuna no ijay ti pagnaam. Manmano ngamin ti lumabas sa tao kan lugan iti shortcut adalan. Kakaykaywan kan nasamag. Umok ti managdakda kasamot ijay, sir. Naira na siguro. Adamot boss alimabas, hindi pinanawan dakdag iti amanagdakdakas. No nakarubber shoes kayo siguro. Amang ano inalada pa yan. Agpakada aksapay dito yung restaurant. Tapno maaramid ko dagiti amin a requirements iti school. Nagado a reports kan research a masapul nga aramidan mi. Pangalaam nga iti usaram. Ti allowance mo. Day talaang Dayta nga ro ti parikot ko. Ngam no saan ko mat ang maaramid dagiti requirements. Kasano ang makaturposa? Kastoy laangan ti aramidam. Saan ka nga umikat? Ibagam laangan na part-time job. Aglangan ka laang no importante ti aramidam iti pagadalan. Wensa nga agpaiso? Ang kayat nga ta ni boss ti kasta? Padasam agayam. Maawatan naman siguro ti sitwasyon mo. Ang no di na kayat, kasano akon? Adda tayo dito'y asidag ti syudad. Saan tayo nga agkukuyog? Ngam saan tayo matunay nga agiin na dayo? No adda makitayo ama di ti panggap na iti kadwa tayo. Tiraen ti adda iti asidag na. Kalpasan na, panawan tayo adagos. Udno day ta, kakadwa. Agsisinipot tayo. Masapol nga awan marsing kada tayo. Kompleto tayo nga agsubli, jay hideout. Pasimple tayo lang amag na. Agturong tayo pa iti mall. Numasawar tayo ti mall. Mapan tayo iti restaurant. Kalpasan na, iti parke. Iti agmalang mapanagsawar tayo. Di tayo pa'y nga tamakita day at tao. Agsawar tayo. Tapno maamwam, no anya ti sungbat iti saludsod mo. Adda na panunot ko, boss. Mapantayon to iti parking lot ti luglugan iti restaurant. Ang mga no adda mabalin tayo a pagluganan a pumanaw. Mayaat. Siputan tayo ti mapan agpark a mapan mangan iti restaurant. Damot mabalin tayo apang sukit. Master key ko naman. At the parking lot iti basement ti may sa mall. At daman damagagan ka? Kas may sa babae,
Anya ti kayat mo nga isagot ti agdaton ken ka. Saan nga agpapada ti kayat ti babae, sir? Isu nga rod adamagag ken ka no anya ra kita akayat ti babae. No, siyak. Sayang ti sabong tanangina ngam malaylay. Imbag no si bibiyag amasetas, ta saan amalaylay, sir? Sa bagay, malaylay mo't ngagpaiso ti sabong. May mayat samot ti alahas. Mayat mo ti alahas, sir. Oray saan ajay nangina. Kat mabayag apakalaglagipan iti nangisagot. Padasek man ti mapanitimol. Agkita ak man iti napintas nga alahas. Ay, naggasat ka ti sagutan nyo, sir. Nagasgasatak no kayat nagtipangisagutak. Mapan kayo nga rod ita ijay mall, sir? Sige nga rod Good luck! Agian tinaduma ditoy. Siputan nyo no adda umay nga special a kotse nga agpark ditoy. Aramatak ti Master Ki. No adda kursunadak ako, tse. Iso ti pangaramatak iti Master Ki. Siputan nyo, tanong mapaandar ko. Mapan kayo adagos iti bangir. Lumugan kayo adagos. Jay special a kotse titiraan tayo. Nalaka nga ipan iti shop. Tiagas a simbal iti lugan. Wan busing, maditidakkel alugan. Ta saan tayo ang mayunag iti nalumang asyam. Agian tayo nga rod iti igid. Agiin na dayo tayo basit. Tapno saan ang nakadidilaw nga agururay tayo iti biktiman tayo alugan. At dandukat alarm aminin alugan. Delikado. At dalat tamat siguro tilugan nga awan alarm na. Sir, itimol ka diti papanan nyo? Well, inak pa'y gumatang iti alahas. Irigalog iti may sa abalasan. Ha? Naggasat kat day ta balasang, tasagutan yu iti alahas. Itala nga seryoso ak nagkursonada iti balasang. Di ka di babae ije kabisera, sir. Awan sa bali. Kayat ko nga arman na di abalasang. Ha? Uray siya, sir. Kaya't addamat plano ka mangaram iti nasaw abalasang. Adda amin ken kaakarbengan. No asino ti sungbatan na kanata, iso tinagasat. Saan kayo nga agungat no armak, sir? Natakne nga katao. Saan ko pa'y ako kwa ni Jovi? Tapno paritak dagiti agaram ken kuana. Masikurana kung dito'y garahe. Mapan tayo iti unag timol. Sige, iti restaurant ti papanan tayo. Mabisinak, nabayag aditay nangan iti restaurant. Tadda tayo mo lang ijay hideout. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Oh, ayun. Kunak no ijay hideout ti ayan tayo itayin. Nitaulitan na tayo laang. Kunak at tangiwat mo. Kaamam. Sige man langan, boss. Sigan tumangamin ang iwat. So, kalasong. Ay, disiplina day tangiwat mo. Taiso ti mangisagmakan ka. Imanugot ka diti boss mo, itikid daw mo nga ag-part-time ka, anak ko. Wananang, imbag lakit din. Ay, wan kayam. Saan ka di pa'y anap ang lalaki nga atapom anang bayad iti matrikulam? Saan pa'y mat? Kayat ko nga rod adamagan, no talaga nga isutin ang bayad. Wan tapno makapagyaman ka. Kan tapno madamag mo, no anya ti panggap na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Amangan no adda pa ka kumikuman na. Iso asaan pa'y amakapan ije restaurant, nanang. Anya nga tati plano na. Apay abinayadan na ti tuition mo. Ay, ang mga nusingiran na kantukit di itinangina, anak ko. No singiran na, bayadak to ati utang ko. Tautang ko kat nga rod. Wan adadagiti baknang, dakkel ti alaan da porsyento no agpautang da. Sir, asidagtan iti parking lot ti mall. Mabidlang, tayo park ko tilugan. Ado tilugan iti parking lot, sir. Wan nga ron. Kasanon na awan bakante a pagparkingan. Kasla pumanaw ti may salugan.
Mga paiso. Urayin ta makapanaw. Dahil dyan ti pangiparkingan ta itilugan. Sige, sir. Dajayan. Nabakan tiyan tinaggapuan na. Nakamas kan nakasunglasses ti nagmaneho. Kan nagdardara sa limugan ang iti kakadwana. Kaslag dardaras da. Apay at tumalangkyaw tinagmaneho. Darasan nyo, ang mga numadlawon ti aking kotse. Napaandar ko babaan iti master key tayo. Imbaglakit din, tadayo ti security guard. Ala, darasan tayo. Kalpasan na makalugan tayo. Pataraya mo na dagos. Darasan nyo nga roon, ang mga numalpas ang mga di aking lugan kat maduktalan ng awanan ti kotse na. Ala, patayabungon nga rutilugan. Magnakay jay iskinita abasit ti magmagnalugan. Darasam! Imbaglakit din, tanaira na abasit ti lugan iti kalsada. Uray saan tayo ang nasarakan jay lalaki. Tadamanan na ala tayo a kotse. Swerte tayo manan itangal daw, busing. Alo, ipantayon ijay na lumang asyap. Una, tapno marangkay da adagos. Iswasan da matiliwan ti kinarnap tayo alugan. Tarangkayan da adagos. Ya simbel da, no adda sa bali manan alugan, apang ikabilan da itinaduma aparte na. Nalaing at talaga ti buyer ti kinarnap alugan. Dagiti awan amu na apan nakabagi ti linteg. Nayaw awan da, iti tenga ti aldaw. Uray agan anudang, di da masarakan ti lugan, ta sigurado amadaman arangrangkayan ti buyer. Saan nga impagarob dagiti pulis? Nga danalimod asyap nga gas assemble iti kotse. Sa bali ti paglakwanda. Kan adda syap da iti asidag ti pasdek. Apaglaklakwanda iti kotse. Big time tayo man itan, boss. Apagdarikmat lang, kat nakaala tayo manin itilugan. Umayayon kada tayo ti gundaway. Sigurado nga agkakaribuson dagiti pulis ijay a parking lot. Apagdarikmat a nagpukaw ti lugan a nakaparking ijay. Ha, napaandar ko. Babaan iti master key tayo. Mayat at talaga day ta a master key tayo. Sir, bilibak iti kinalaing dagiti a karnapar. Tengat aldaw. Naala dati kotse iti parking lot. Karnaper siguro di nakita ta nakamas na nagmaneho. Isumat lagayam at tumalangkyaw. Dinardaras mat dagiti kakadwa na tinaglugan. Sada pinataray adagos ti lugan. No nasapsapa ta nagparking. Amangan no ti kabarbaro ako check tinaalada. Sapay kabarbaro ti kotseyo. Tanabiit anak karnap jay kotseyo amay sa. Mapanakit di presinto. Tamuak no kasano di in report ko. Nadamot lang linda kanagiti managdakdakes. Sir, amangan no tinangkarnap iti kotseyo. Kat isumot lang tinangkarnap iti parking lot. Nalabit. Hangam saan tayo pa nga amo no isudawon saan. Nagpakita ka di kan kanje kung kunam nga agnagan iti Rex, anak ko. Saan pa'y nanang? Itapay takat ko ang makita. Saan mo nga agpakpakita? Angam kun ambot nga iti kalabas. Kanayon amapan iti restaurant a pagpapaayam. Uwan nanang, ngam sumagmamanon nga aldaw asaan ngam imay. Manipod na bayadan ti tuition ko. Awan ka di tinadakdakamat na maipapan iti tuition mo. Awan mat nanang. Adala na ibagana, ama iremedyo ti amin. Ngam saan analawag ti panang ibagana? Amangan no iso nga agpaiso tinang bayad, anak ko. Awan ti sabali nga atapak, nanang. Ang ti saludsod ita. Apay asaanen nga agpakpakitakan ka. Anya ka di ti resulta ti ipapanyo iti presinto, sir? Malading itanak, tawan pa'y kanumat. Nabayag basitin day di apasamak. Apay adi da masarakan ti lugan. Nayomandan karagit yung masaknan iti kabangibang nga lugar. No adda naglabas iti lugar na.
Ngam awan kanumat. Ay, napanan nga rodan ti kutsiyo no kasta, sir. Adain singasing ti may sa kanakwada nga aramiden da. Tapno mapalabugan na iti awanan pain. Mapalabugan? Kasano ko ma, sir? Numapanak ka no iti kabisera. Ibagak nga da ka no umuna amapan agpwesto iti kalsada aman mano ti babalay. Diyak maawatan, sir. Apay nga agpwesto da ichay. Aglimang da ka no. Kalpasan na. Agin inayadak amapan ijay anakakotse. Mapantanto man iti kabisera. Ha? Apay, sir. Iti ka di restaurant tapag papayan ni Jovi? Uwan ko ma. Nabayag ajak na pan. Gapot ang makumikumak. Sige, sir. Kaduan kayo amapan ni Jay. Agyamanak. Intun bigat ti ipapanta. Taamangan na awan ni Jovi ita ijay. Apay ko mga awan ijay, sir. Kat ijay mat ngagtrabaho. Nalipatam ka din. A half day lang ti panagtrabaho na. Gapot na marigatan. Agad-adal ngamin. Ha? Ay, gayam, sir. Nasapa ka mat ita. Ada ka di papanan nyo? Kunan ni sir, amapan kami kano ijay kabisera. Diyak ko makayat. Bus mat tinangibaga. Apay kumasaan mo akayat? Kadwak ka diti karibal ko amapan mangaram iti ay ayatag. Anya? Karibal ko nam? Kursonada ti kursonada ni boss? Adda plano ka mangaram ka ni Jovi. Ay, kastila ang mati maibagak. Ni sir, tinakakita kan kwa na. Kan inbaon na kalaang anapan ng sapol. Ita, aramamatan. Kunamot ni sir, ng adda kanumot karbangak ang mangaram. Kaya't mo asawan, agidan kayo asumango? Kasano ang maibagayo tirik nayo adwa? Day tangarod kat. Ay, nagrigat. Nubos mo ti karibal mo. Apay analiday ka. Marigatan ka kadi, ije pagadalan niyo? Saan mo't kit di? Ngam, apay, asaan mo't din nga umay dito ni Sir Rex? Sabalin samat daytan. Kunakman lang no parikot ije pagadalan. Saan mat tailiw mon samat ka ni Sir Rex? Kwa ngamin. Jay, kwa. Adda kayat ko amaamuan kan kwa na. Nga ta, gayam? Madlaw ko kat. Adan samat sa bali ang makagapo no apay akayat mo ang makita. Uy, iliw daytan. Saan mat Kayat ko laadamagan kan kwa na. Ti kayat ko amaamuan. Wanan. Ngam, di mo may lamang, tinangro na makagapo. Di ta kapay tadarami da kija kusina. No apay mat, asapulan dagiti matak day siya lalaki. Apay nga ta, adi mat la umayan dito Orasan, tapno mapantay di kabisera. Aramidam ka diti insingasing dagiti polis, sir. Saan pa? Magnate ti sabali arota. Uray adayo. Ta sigurado nga awan dakas sa mapasamak. Kaya't ko lang nga makita ni Jovi. Awan nga tati pakaisagmakan nyo. Nukas pangarigan ta aramidan nyo ti insingasing dagiti polis, sir. Agpanunutak pa'y. Amangan no may sagmakak. Narigat nga agpaiso. Tamangan no agpaltog dagiti managdakdakas. Dahil tangaro ti pagamkak. Managdakdakas dagitay. Awan santuenda. Pudno ti kunayo, sir. Uray matiliw da ida. No da kayo mati may sagmak. Dakasan. Dandani ka man ang mapanidya pagadalan niyo. Wen gayam, adda aramidan medya pagadalan. Adapay mat may nga oras, sakbay ti Sir mo ije pagadalan. Ag-research pa'y ngamin. Kasta ka di. Adakan ka dayta.
Narigat mo at nusan mo nga aramidan ti research nga ibagbagam. Nulakat malpas ko ti aramidak. Makaumayak manen dito inton bigat. Ngam nusan mo amalpas, kaawatan asaan ka sumrag. Kasta ka di gayam? Anya pa'y ngay, no di kasta. Aguri ka. Makitam ka diti sumungat dito yung restaurant? Ni Sir Rex! Uy! Nagbaliw ti aura ti rupa na. Rimanyag dagiti malmalday amatana. Sir Rex! Mabalin ka di Arex Latan, ti awag mo kanyak, Miss Jovi? Imbag ta nakaumay ka. Adangamin kayat ko amaamuan. Sir, Naragragsakag, no Rex Latan, ti awag mo kanyak. Mabalin? okay. No kasta ti kayat mo. Kayat ko amaamuan. No, da kayo tinangbayad iti tuition ko. Awa na pulos naksay kanyak. Uray maminribo nga agbayad iti tuition mo. Ngam ti panang bayad mo ti pletek. Kat dakkel ti kay papananay ti biyag ko. Imposible mat daytan, sir. Ay, Rex gayam. Diyak ko man nakadalo ni Jesudan, no awan ka nagbayad. Sa maysa, ti kwarta nga imbayad mo kat nagrigatam. Idinto ta ti imbayad ko iti tuition mo, kat pulos adyak nagrigatan. Saan nyo ang nagrigatan? Kayat yung asawan? Pinidot yung laang? At da nakita ka nakapark anangina a kotse, iti may sa restaurant dito yung kabisera. Nujak agkamali. Ti lalaki ang nag-report, ti akin ko kwa itilugan. Talaga nga umasidag kada tayo ti swerte, boss. Nukas kasano, dua abilit ti matinag tayo, babaan iti may salang abato. Adda nga tapay ijay ti bilit akayat tayo at tinagan, bossing. Dahil tatidyak amo, agmay saak ngamin itay. Sa maysa, awan pa'y kanyak ti master kitayo. Napan kayo ijay ng agmay-maysa, bossing? Nang limlimo aka na panijay. Nagpamaranga ka kas maysa lakay. Nagsarukudak pa ya. Tapno sigurado adidak mabigbig. Kasla ti sarukod yung arod ti armasyo. Impagarup ti nakakita kada kayo. Alakay kayon. Kasapulan ti sirib. Tapno mayaw awan dagiti man nala pulis. Madaldalapos da ti birbirukan da. Ngam di damat mabigbig. Awatem ko matoy na mo asagot ko ken ka. Dahito'y ket tanda ti panagyaman ko, ken panakigayim ko ken ka. Kasapunan ka di pa'y dayta? Sapay ko mata saan mo apaayan. Akas iti saan ko apa na ang paay, hindi binayadam ti pletek iti boss. Gapalang iti basit an aramidak. Nagdakkel ti supapak na. Amin nga aramid. Adda kay batukan na supapak. Dakkel man, wano basin. Tapno di mo mat ko na. Awat at ti sagot mo. Agyaman ako na Jovi. Apay asikat agyaman. Rombang asyak agyaman. Agyaman ak unay iti sagot mo kanya. Agsagana kayo. Tamapan tayo iti nakakita ak iti lalaki. Kan tilugan na. Darasan tayo nga ron. Tapno maabutan tayo tinasao alalaki. Sayang tilugan na no makapanaw. Sigurado ang nangina mananday jay. Nagswerte tayo na napintas agasat ti umasidag. At pagsayatan ti ipapan ko iti asidag ti restaurant. Masiguradok ang mapanmanan ti lalaki jay. Mabait na nga ron. Talaag pa'y ti master kita yung. Saan tayo ang mapaandar tilugan? No awan dayay. Nang runan no nakaparking tilugan. Ala,
Darasem, ang mga numakapanaw ti lalaki. Oh, sino tinakibiyang iti Master K? Awan mo't dito yun. Anya, awan ko nam. Asino tinakibyan? Mapan kan samat iti pagadalan. Makitak namin ti libro kan papel na nakadisyo iti lamisahan. Wen, adda klase kita. Itulod ka rin iti pagadalan nyo, tapno saan ka na magmagna. Ang asidag dito iti pagadalan mi. Napaan ako ni Jai, kat saan mat nga sidag? Alakit din. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iti syudad. Rex, agan-anad ka kuma. Kasla ngamin sa bali ti agparparik na kanyag. Ngam asidag dito iti pagadalan mi. Medyo atayo ijay, tanapanakon. Sige kiti. Itulod ka, sakbay ngagsubli kami iti syudad. Rex, agan-anad ka kuma ha. Sa bali ngamin ti agparparik na kanyag. Anya ka iti agparparik na kan ka. Saan ko nga amo? Ang masapol nga aganad ka. Amangan nadadakas ang mapagteng mo. Nang runa ti panagmanehom ang mapan iti syudad. Agyaman na kiti palagip mo. Di kagtanag. Adda awagak amang kadwa kanyak dito sakbay nga agbiyayak. O sige nga Rod. Mapanta nga Rodan. Tama nga numaladawag. Sakbay ang mapanta. Adda pa'y basit awagak. Ibagak ti lokasyon ko. Sige, Rex. Hello, sir. Umay kayo ka din. Adak dito'y lugan. Asidagak iti ayan tinagpwestuan ti security guard. Saan mo panawan ti lugan? Adda ngamin inawagak nga umay dito Ha? Asino tinawagan yaw, sir? Dagiti amok apan nakabagi ti linteg. Aramiden nyo kaditi insingasing dang aramiden nyo? Diyan mo, ngem kasapulan tati kadwa. Basta saan mo apanawan ti lugan? Di ta kalata si dagti security guard. Da kayo ti makamaw, sir. At daak lang dito'y lugan. Sige, tatapay awagak. Imbag na dyan, ta si dagdito'y kabisera. Sige nga road, sir. Apay ang dinardaras ni Sir Rex ti mawag iti cellphone na. Kaslaman adda pa kadanagan na. Idi imbaga na nga itulod nak iti pagadalan. Nagtibayo ti barukong ko. Kaslada kabutang ko. Amang ano nalagip mula ang tinapasamak kadata iti ubing ta. Siguro. Idi magmagnata iti kalsada nga da nagpipinaltog. Kaslakastan. Iti pa'y abay ti may sa alugan. Wen, idi kwan. Nadaplisan sa timuging ti may sa atomboy. Kakaasi ta naglinglingan iti bato. Naggaputa iti iti pagadalan. Magmagnata nga agawid. Wen nga Rod. Inguyod di may sa titumboy. Kat imo nagda iti lugan sa dapimanaw. Kat adda na ba ti anakadasay anapaltugan iti kalsada? Jak malipatan ti rupa ti tumboy. Ada siguro dakkalapiglat iti rupa dayjay. Nadaplisan sa laang tasaan mat anatumba. No saan adaplis? Talaga anatay. Basta nakita ta anagdara ti muging na. Nangikutim bagayo atong boy. Kunayo nga dadakkalapiglat na. Nalagip mi lang tinapasamak iti ubing kami, Rex. Nakita mi dagiti nagpipinaltog iti kalsada. Nukasta. Dito iti ayan ti tumboy anang karnap iti lugan ko. Adda kakadwa na. Di may sa, adda dakkalapiglat iti muging na. Wen sir, nakita mi anagdara ti rupa na. Ngam saan mat anatay? Inguyod ti kadwa na kat inlugan na iti lugan. Nukasta. Nabayag nga rude na karnapir dagijay. Taubing kayo pa'y idi ako nayo. Nagbalin ka a biktima dagijay ama nagdakdakas. Wen, iti day di pa naglugan ko iti boss. Nakarnap ti lugan ko. Iso anak ka shorts,
Kan nakasando ka laang idi. Asidag tayo ni ti restaurant. Intayo pa'y mangan sa tayo mapan iti parking lot. Wala, boss. Agbusog tayo pa'y nga umuna. Sakbay amang itaray tayo manin iti lugan. No makita tayo nga awan ti pulis iti uneg. Mabalin tayo nga ikatanpay ti maskara tayo. Tamangan tayo pa'y. Makipatentero tayo kadagiti mandal a pulis. Ala, agawaan tayo nga rod. Tamabisin akon. Saan lang asikati mabisin, bossing? Ala, intayo agorder iti agkakaimas at aroon. Agbusog tayo analaing. Sakbay amang itaray tayo iti kotse. Nagganas nga aramid. Apagdarikmat kotse manan. Ti imunag atomboy. Oray nakamask. Makita ti piglat iti muging na. Titumboy. Sa marong mga madlaw na ka. Nagsunglass. Kan nagmask ka, Rex. Mabigbig ko, Titumboy. May busay sakmat ti kadwana. Mapanak pa iti CR. At daawagak. Dinardaras mat ni Sir Rex tinapan iti CR. Di ka natagari. Ang mga numangagda ka. Sige, serbyanta dagiti kaununag a customer. Mabutangak. Ang mga nadamanan pinaltugan dito eh. Tangiwat mo ko na. Di ka ka di mabutang. Mabutbutangak nga rudan. Agnernerbiusak. Saan ka nga agpadlaw? Aramidan ni Rex ti amin na pamuspusan. Iso anapan ijay CR. Hello, sir. Juan, agawan nyo. Agsibilyan kayo tapno di damadlaw. Well, iti restaurant. Imunag da. Madama ti order da iti kananda. Lawlawin nyo ti restaurant. O sige, bye. Nag-vibrate ti cellphone ko iti bulsak. Basa man. No maitad yu ti kananda. Saan kayo unay nga umasidag? Taumayan dagiti pan nakabaghi ti lintag. Narigatan. Ang mga nu'i hostage da kayo. Sa anak arumar ditoy, taamangan no mabigbigdak. Oh, anya ka diti binasam dita cellphone mo. Kaslabim sagkamat. Basam, ngam saan ka nga agpadlaw. Tanangam ti gunay mo, friend. At iti cellphone ko. Mabutangak. Inakpay di kusina. Dinardarasan ni Bless iti pimanaw. Talagang agner-nervyos. Agyanak lang dito'y igit. Ngam sa anak nga agpadlaw. No makita nga adda sumrak a lalaki. Medyo umadayong ak. Kat mapanak iti kusina. Hello. Adda ka no backdoor iti asidag ti kusina. Iso ti pagnaan ti dadduma. Iti matsango ti dadduma. Wen. O sige, agawan nyo. Amangan no malpas na amangan kat pumanaw tan. Wano mapandamanan iti parking lot. Agyan ti dadduma iti parking lot. Andalugan ko ijay. Sige, bye. Ayan ni Jovi. Adda kanipay itayan na iti suspect. Wan, sir. At kadi mapasamak a pinaltugan inton madamdama, sir. Depende no makilaban na iti managdakdakas. Ngam no sumuko da si tatallugon. Awan mapasamak a pinaltugan. Mabutangak, sir. Ang mga numayraman tayo. Basta agyan tayo dito kusina. Sinyasan ni Jovi, taumay ditoy. Jak mabalintag pakita ka nagti managdakdakas. Mabigbigdak lakit di. Wan, sir.
Inaksinyasan. Ada nga min ijay matanawan na timangmangan. Saanan ang nakapan iti pagadalan? Gapo ka na kita maragdakdakas. Sapay ko matamatiliwan dagita, sir. Paddan na iti pulis itilwa. Ala, sinyasa mo ni Jovi. Abangan no may sagmak. Ay na. Mabutbut nga ka talaga. Amangan mo agpipinaltog ta. Dakasan. Agyan tayo lang dito eh. Addan dagiti pan nakabagi tilintag di tarwar. Husto tinagpariknakin ka, Jovi. Nalagip ko ngamin tinapalabas. Idi imbagang may tulod na babaan itilugan mo. Iti ayan tilugan ngamin tinakita mi kan ni Blessy ang nagpipinaltugan da idi. Isumot lang itay pa nagnernervyos ni Blessy. Pirmi asangit na idi. Kabayatan ti panaglemang mi itilikodan ti bato. Apeng adda kayo ini, ti ayan nagpipinaltog. Ijay ngamin ti dalan mi nga agawid. Naggapo kami iti pagadalan. Iti baba ti kalsada ti ayan ti babalay mi. Apay nga dayo ti babalayo iti igit ti kalsada. Tapno asidag ti garden at trabahon dagiti dadakkel mi. Kaya't masawan? Agkarkar din nagiti dadakkel mo? Idi si bibiyag payday di tatang. Ngam ita, nila ang nanang ti kadwak iji balay mi. Ulila kagaya man ni ti ama. Isumot la working student ka. Asino kayo anang tutok kada kami ti paltog? Anya ti kayat asawan da itoy? Asino kayo? Apay pinaturungan da kami iti paltog. Awalang tingnan ti dagas nun diyo kaya tabumutak ti uloyo. Ha? Paturungan na kayo nagdi paltog mi. Na kayo ang maragdagdagas. Kuneho kayo. Adda ka di pa manaknakyo ang managdakdakas kami. Nga ruda, anya ko mga itibasol mi. Nagsingpot kami amang mangan ditoy. Paturungan da kami kidin. Saan daan nakasagana tamang manganda? Ita, addan mang pusposas kadakwada. Mapusasan mo't lang dagiti awanan pain. Inton mapusasan da amin. Agpakita karakwana. Rejayan, napusasan amin ng dagiti managdakdakas. Mabalin kong tagpakita karakwana. Ibagak nga isuda tinang karnap itilugan ko itay nabiit. Kamaudyanan na. Natiliw kayo matlangan da kayo akarnaper. Sika? Wah, saan nakla kumaan nakaposas? Ligisan kakaslakuto. Pinalagnak sakbay ngayon nalay tilugan ko. Iso aday ito'y matiramanam na. Anay ko. Ikatam ti pusas ko tag ginanog talangan. Naturad ka lang, ta nakaposasak. No di nak pinalagidi. Saan ako maanawanan iti puot? Sige sir, ikulong nyo na kita ang managdakdakas. Anya, adda ka di agsaksi ang managdakdakas kami. At dapat do amang saksi ang nakita da kayo idi. Iso ang napiglatan itidakkel ti rupa na itatumboy. Nasaba kamot ita, anak ko. Diyak nakapan iji pagadalan, nanang. Taad da managdakdakas anapan iji pagpapaayak a restaurant. Anya, anya tinapasamak. Imbag man tawan dakas na pasamak kada kayo. Imbaglakit din, nanang. Inawagan ni Rex dagiti amam muna apan nakabagiti lintag. Ha? Adda ijay? Imbag man. Anya tinarami dagiti managdakdakas. Dagijay gayam tinangkarnap itilugan na. Iso ang naglugan iti bus nga awan apulos kwartana. Ngamin, kinarnap da tilugan na. Tiwalet na. Agraman dagiti kawas na. Saan ngamin nga agnanayon nga agsuswerte dagiti managdakdakas, anak ko. Mariknada itan ti supapak ti madi nga aramid da. Kasapulan da pa iti dadumang agtestigo. Tapno natibtib kerti ebidensya iti kaso na iti managdakdakas. Mabuti nga klaang agsaksi, Sir Rex. Awan mo ti mapasamakin ka. Mabalod da iti mano atawan. Saan da na makaaramid pa iti dakas? Kasano na rumorda, sir?
balsanda kami lakit di. Saan ka di adyan nakita tayo apinaltugan? Kat adda na tayo ako nayo. Opisyal kanugayam. Isa nabayagan na wanted da. Agpampanunot akpay, sir. Narigat ti mapanijay presento kan korte. Sakti makaammo ka na kayo nung papan kayo niya korte. Kadwa kayo mat ngagsaksi. Tamay sa akmat ang nagdarom. Ay, kastagayam tinapasama. Isu nga ita. Natiliwan dagi ama nagdakdakes. Nasayaat mat nga rod no kasta Kat kasapulan pa'y tidadumang agsaksi. Tapno mas natibtib kerti ebidensya. Ala, tapno agpatinggan dagita addakas ti aramid na. Kat may sa ni Sir Rex ang nagdarom. Gaputa may samet a biktimada. Imbag ta nasabat kayo, nana. Adaman-damagag kada kayo. Anya ka di day balasang ko. Kasla napatag-unay ti damagam. Mayat kayo kading agsaksi ni Jovi? Ha, agsaksi. Sino ti saksyan na balasang ko? Dagiti managdakdakas anatiliw ija restaurant, nana. Kat anya ayati ko na ni Joby basang. Adapay nga minijay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Delikadon samot ti agsaksi no maipapan iti kasta abanag balasang ko. Anya kaditi imbaga ni Joby may papan iti day taabanag balasang ko. Adapay nga min ijay pagadalan, idi kinid daw ni Sir Rex nga agsaksi kami ka ni Jovi, nana. Delikadon samot ti agsaksi no maipapan iti kakasta abanag. Imbagamat kit din ni Sir Rex, nga iso ti makaammo. Nukas jay amapan kami iti korte, nana. Amangan mo't no addamadi nga ibunga ti panagsaksiyo. Uray siya kat kabutang kumati agsaksi, nana. Ay, damagag tuman ka ni Joby no umanugot. Ay, no, siyak. Jaklakit di kayat. Uray siyak mat, nana. Jakmat kayat. Amangan no maisagmak kayo no umanugot kayo nga agsaksi. Balasang ko. Uy, sinalbag. Adda tayo kat dito'y nagbasit at direhas a kwarto. Uri kumaano damat pagsasangwan tayo dito'y naarak. Uy, angam. Kasanon tinagado a kwarta tayo jay hideout. O ngay adama pa ni Jay. Uy, Sudan natin may ranaw dito nagano akwarta tayo. uray kuma. No adda mayat amatang danan a pulis. Taparwaran dati may sakada tayo. Tamapan na idulin ti kwarta tayo. Adda nga tamayat ang mapasuksukan, bosing. Day tangaron tirigat na. Awan am mo kadagiti pulis. Kasana ko mangarod ngay. Adam amam, kit kabusol tayo mo tina. Wow, peste kit diti kastoy. Kasanong agpaiso ti kwarta tayo ijay hideout. No da makapon ni Jay hideout. Maalagalakit din ti ado akwarta tayo ijay. Sir, mayat nga tada Jovi kan Blessing agsaksi. Intun mabista dagiti managdakdakas. Natibtib kerti ebidensya no agsaksida. Opisyal hindi tinakita da pinaltugan kan kinarnap da tilugan na. No kumadda pa'y agsaksi kontra kadagiti managdakdakas. Sigurado ang malungsot da ije pagbaludan. Idi kinasaok ni Blessy. Mabuteng. Amangan mat no madin ni Jovi, tawan kadwana. Dahil ita tirigat na. Sana mabalin na pilitan ti may sa at taong agsaksi no di na kayat. Sayang no awan ti agsaksi kontra kadakwada, sir. Awan sa ngaminan ti partido tinatay nga opisyal. Taddadan iti sa bali a pagilyan. Ngam, saan pa'y mat ana iklos ti kaso? Saan ka day, sir? Dahil tamat tinadamag ko. Agsapsapol da pa'y iti ebidensya. Saan ka ko mga umanugot nga agsaksi kontra kadagijay ang managdakdakas anak ko? Ang mga nubalsan da kayon to. Sino tinang ibaga nga agsaksiak, nanang? Saan kayo kadipay ang nagkita ka ni Blessy? Intun bigat pa iti panagkita mi. Naggapuak ngamin iti pagadalan. Kinid daw kanuday jay Rex nga agsaksi kayo kontra kadagiti managdakdakas.
Da kayo ngamin tinakakita iti pasamak, idi nagpipinaltug da ije kalsada. Apay adiyo kayat nga agsaksiak, nanang. Da kami lang amin kan ni Blessy tinakasaksi iti daydi apasamak. Delikadong amin anak ko. Diyak kayat ama isagmak ka. Nanang, sa anak ama isagmak. Kasaok ni Blessy. Agsaksi ka kadi kayam? No ilimad talata tinakita ta. Kasano amagunod dagiti biktima ti hustisya? Di ka kadi maamak? Saan ka di ngad-addaan nakaamamak? No saan da ang maikulong? Makaaramid namanin iti saan nga umno. Kat amangan no ad-adupay ti mabiktimada. Mairaman talaang iti kaso asaan tamat akaraman. Ngam no agtultuloy nga awan tinatured amang ibaga iti pudno a napasamak. Umado ti managdakdakas. Kaasi dagiti mabiktimada. Kayat mo asawan? Agsaksi ka? May mayat matlaang no duwata. Numabalod da iti tungpalbyag. Didan makaaramid iti dakas. Mabalod da nga ta, gayam? No agsaksita. Ken no agsaksipay dagiti daddo maabiniktimada. Sigurado ang mabalod da. Taadon ti kaso da. Adda pinatay da. Ado ti kinarnap da. Ken hinoldap da. Tungpalbiag nga ta, ti pagtungpalan da? Sigurado day ta, gayam. Tanadagsan akaso ti agpatay. Agkarnap kan aghold up. Adda pa'y armas da. Illegal dagijay. Intamanin di kabisera. Allukuyin ta dagiti duwa nga agsaksi. Dandanay ka din ti pan nakabista dagiti managdakdakas, sir? Kasapulan pa iti agsaksi. Tapno naan anay ti pan nakadusa dagiti managdakdakas. Sapay kuma, takayat dati agsaksi. Ikagumaak nga allukuyin ida. Tapno sana makalisi dagiti ang managdakdakas. Diyay kuma malungsot day dya pagbaludan, sir. Pangasyo, taagsaksi kay kumakontra ka dagiti managdakdakas. Uray saan ka nga agpakaasi. Talagang agsaksiak. Pudno ka di tinangag ko, Jovi. Agsaksi ka? Wen, Rex. Tapno magupadan ti madi nga aramid dagita ang managdakdakas. No saan tayo nga agtitinulong? Saan ang malapdan ti panagraira dagita arugit iti kagimungan? Dayawan kay ti kinaturid mo. Dakkel ti may tulong ti panagtestigom. Tapno sana makalisi dagiti managdakdakas. Ay wak ni Blessy. Tapno duha kami nga agsaksi. Dakkel na pagyamanakin ka na ita, Jovi. Supapakan ti langit ti kinasayat mo. Masupapakan mati aramid dagijay ang managdakdakas. Apitan damat ti bunga ti madi nga aramid da. Umadaning ti pan nakabistami. Dapay nga tagsaksi kontra kada kami. Naawan lakit di tagsaksi. Nalaglag antik kaso mi. Awan mo't ebidensyada. Awan mo't naalada alugan iti puder mi a kinarnap mi. Iti restaurant tinakatiliwan mi. Numadamang agkarkarnap kami. Ang saan mo. Iso ako nga awan ti ebidensya. Makalusot kami lakit di. Ay, sayang pa'y ti inlaming mi akwarta nga ado ijay hideout. No masinting siyaan kami ang makulong iti tungpalbyag. Inton makalisi kami. Balsan minto dayjay alalaki. Mayat kadimot ni Blessy akadwam nga agsaksi, anak ko. Naayayok matlaang nanang. No saan kami ngamin nga agsaksi? Agtultuloy ti kinadagas da. Adupay ti mabiktimada. Ay, sapay ko mga rod, taagbaligi kayo iti panagsaksiyo.
Ikararak tayo, nanang. Dua kami mat kan ni Blessing nga agsaksi. Kan sapay la ko ma, tauray dagiti dadduma anabiktimada, kat agsaksi damat. Kan may sa, kadwa mi ni Rex. Aganad kayo nga rod anak ko. Amok adi na kayo baybay anti Diyos. Namnamaag nga agbaligi kami, nanang. Husto mo tinakita mi. Saan kami mat nga agparparbo iti sarita? Umay na kayon to kad isukunan ni Rex. Wananang, mapan ije restaurant. Nagbaligi kayo, sir. Nasentensyahan dagiti managdakdakas. Juan Christine, ad-ada di magsanti kaso da, iti nagsaksi dagiti dua babalasang. Imbag ta nakontak ti pulis nga akin agam iti kaso, ti kabagyan ti napapatay, mano atawon ti napalabas. Nairanamot gayam nga dada dito Pilipinas. Iso ang nagrarana kayo, sir. Imbag lakit din Taagpada ti imbaga da Jovi kan Blessy, nga aldaw ken oras apan nakapasamak ti pinaltugan. Nga iso mo ti imbaga ti nagdarom, sumagmamano atawon ti napalabas, sir. Iso ang nalakadala nga nasentensyaan, nasaan da makalibak. Adda pa'y dakkalapiglat iti moging ti tumboy nga imbaga ti doa babalasang. Wen nga rod, sir. Nalpasan ti kaso. Ipandan iti munti dagiti managdakdakas. Palubusan na kumamatan nga umay di balayo, Jovi. Anya ko mati umay mo aramiden ije balay mi. Nakababain. Basit lang ti balay mi. Saan ka kuman nga umay? Saan ati balayo ti sarungkarak? No di kat sika. Kayat ko ama-am-amu ni nanang mo. Ang basit lang ti balay mi. Oray jak nakita ti balayo. Masigurado kadakkan. Ure basit ti balay. Nulakit di tao ti agnaed. Ti dakas na. No bakas amang dangran ti agnaed. Unay matabakasan. Adaya mo kasta. Nakayawan ako na ikin ka. Inak ipakada ka ni nanang mo ti pamalubos na nga armen ka. Nagkasat kan gayam. Nasyakti si ka. Saan kun aparigatan ni Sir Rex? Nagsingpet kan baknang ko naman. Napudno nga ta iti imbagbagana. Anya kumapay ti sa pulam apang managnag ngay. Taga syudad. Ngam kanayon nga umay dito'y restaurant. Tapno laang makita na ka. Ang mga nada sa bali ang negosyo ng asikasuan na diti kabisera. Saan ka man unay apakipot? Supapak siguro ti kinasayaat mo ti amin. Anya ko maakinasayaat. Supapak, iti panang bayad mo iti pleti na. Nga uray isulaangan tinabat-bati a kwartam. Kan ti anugot mo nga agsaksi ka. Nga uray saan mo akabagyan ti biktima. Ngam karbangan ti tunggal tao ti tumulong. Ti itutulong. Mayat to ti supapak na. Ti agaramid iti dakas. Madimot ti supapak na. Kas kumakadag iti managdakdakas. Anya matikas to'y pagbaludan. Nagbasit a kwarto, ngam nagado tayo. Oh, mabisinak pa yan. Ngam di damat lag pakanan. Oh, Kamusta mat nga tam ni Chataw, kayan na selda. ay wun nga agpaisuan niya. Oh, Makaramramanak pa iti arak. Ay, wawan pa'y arak ito eh. awan nga tatinangala iti kwarta tayo iti hideout. Kasana tayo pa'y maala. Kat itong palbiyag mo ti ikaro tayo dito yung monte. Gapo iti nagado akaso tayo. Uy, Imatay tayo pa. Nang rape tayo pa. oh, Ah, wun nga rod. Dahito iti supapak, ti inaramid tayo. Ti agyan dito'y pagbaludan iti tong palbiag.
Namukla kumakasto iti pagtungpalan tayo. Sana ko nakimoy kuyog kan kay Boseng. Awan ako madi ti pagbaludan. Uy, ure agbabawi tayo. Nalpasan ti amin. Awanan mabalin tayo. Ay, agpaiso ti kunada. Maudi ti babawi. Hello, Sir Rex? Pa-reserve man ti restaurant para nabigat. Mano a tao, sir? Pare ti dua tao. Paikam to iti dekorasyon, tagbayadak. Diyak maawatan, sir. Apay nga adapay dekorasyon. Agproposa ka ni Jovi. Yawis ko ti panagkalay sa amin. Masapa ti tanobigat. Umunaag ngam ni Jovi ang mapandita restaurant. O, sige, sir. Taibagak ka ni Boss Me. Ay, anya nga oras nga umay kayo dito, sir? Agkuyog kayo ka ni Jovi ang mapandita. Iti pasado alas 7. At daagto matita sakbay ti alas 7. Saan mo nga ibagbagakin ko na ti plano, ha? Ariglado, sir. Gapo iti kinasaya at kan kinaanos mo. Nagturpos kan, anak ko. Dakkel ti naitulong ni Rex kadata nanang. Saan ko pa'y idi asinungbatan ti ayat na. Kat tinulungan na ta. Manmano ti kasta a tao itan. Nanang, umanugot kayo kadi iti ibagbagan ni Rex? Nga agkalay sa kamin? Ne, apay ngay asyak ti pagdamagam, anak ko. Sika ti kang runaan ang mangedeng. Tas ikamot ti makiasawa. Masapol ngamin ayuman ko pa'y kada kayo. Adakan kaday ta, anak ko. Adaan kamutan iti husto nga edad. Agyaman ak nanang. Imbaga na ngamin nga agkalay sa kami kanuan. Ne, nakarikap mo ti restaurant nga saan mo't anakalak. Nairikap la siguro ni boss. Tanasapa pa'y mat. Iduron mo ti ruangan, tao mo nagtan. Okay, di idoron. Wow! Nagpintasan iti unag. Good morning, my love. Ada ka dito'y, Rex? Apay nga pa rin tumang ka. Will you marry me? When Rex, umanugot ak iti ibagbagam. Makiasawa akan ka.